Jai kathar ke Japon song bangke komentu neta ang song an paledam un e lada Karbi Anglong masi jut kokpo Bijoy Teron Linchika Monkro Ausopi Sami Owe Kropia Panchiklojon Thomang Bong Jet Heklong le Dera Putak Perangkya Mai Kangipon Dipu Rong Teang Karbi Students Association asai hemalong mesen pen Karbi Sengkan kimi katalon dun. Karbi Anglong live ada babirta long penili sami mirin hansepi penia bertang ton pen arjuponik tha. Assam Assembly kilik nang tebok ong radatum racharia songalong ihin pen ihin kaching bedon asonsi deng bom. Pini APHL sia songalong penap HSDF asongalong la pen pinabdik BJP asongalong la son si rada tuma bangki mong weke japa ling si kaching bedun si thekpon long bomlo labang so mong weke jabo ma porahot kedam tang thang ni phai hinia ni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Banglolong Bang Pharo Isira Bang Phokep so se All Party Hills Leaders Conference rada tum BJP along kaching bedun padopon Borjan constituency, Singhason constituency la pen West Karbi Anglong hin pen Hamren la pen Amren constituency Kadukawe Palong Pli a constituency pen si Bang so kachipa ogdun amailong chetong dun wentilo Bang Sohot Agriculture Board Chairman Mohon Singh Tiso pen lam theke jai pon bangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghangke Karbi Akhaya Phan ke Pangrum Jia Phan Loksi Kabor Ilok Lapuan kabor iya bang phua phansi All Party Hills Leaders Conference asong atuma bangke hi I takho hi atum ke komentu neta akemia phan claim kli ke phang no phan loksi ke claim seta CM rong hangke Karbi Akhai ke paching thur jia phan lok kabor iya bang phukosi mayalong ning jepon non gewangji MLA kilik nangkele podok dok lo MLA kilik ahut All Party Hills Leaders Conference asong atumke elongta high headed po la soani penamatsi All Party Hills Leaders Conference asongke achitim amatsi chethap khun po jongse nililam ahokla li polote nino isi nangrot plang noi pusi Bijoy Teron pen ning jepon nilitum ke damtang apor ahut All Party Hills Leaders Conference asong along si cherap chitodun lo bonta bangso song pen Thangnat kerap long le kerap kelong ji kalisi methang akhisi kidun thunang pusi BJP long kidun atum ning jepon thu non chiklo yanang bongke assembly election po long phota FSLC remlap po laswani penke FSLC achit team si chethak kun po pili ni la solam pangdak lo nang litum mo niliphan lagile nino nang rot petame solam nong si ahok kali pulo tangte kenang sot abinong et ke FSLC ke bang ki koitang a party lapen ki chitang a party jai kathar ake hai ke ja konat si ke japon leadership bang ke lake hilu damun e api second bopini adilung Karbi Anglong FSLC misar long ke bang ke FSLC phan Ninge dogde sonsi theglong lo semai PLC atum ke non ke theglong anta la tum chi free bom lo la sini tum da PLC long ke ni tum lang sutoroi pen arong asor ba tum ta dudun nang ne lo pu ni tum ta angkli si YC News report Karbi Anglong live Dipu Devi Chekso Langso Tiso Rong Ariso Rajiv Intikathar Owe Kropia Phan Linchika Rong Pen Pondet Non Puta Arong Ahawar Kedo Kethak Adim Kachini Ka Vedera Jok Kachingtung Kachar Ipen Ahem Kachewang Thujia Phansi Ahem Asoratum Pen Kachuni Ri Padopon 21st century 5G Akayalong Kethekire Kahino Kijum Pudalong Kithurmi Owe Risonim Sotum Facebook along pen Kachini Nepin Anparta ahemarit kache phochero ave pin pen kaching ki pen a job apia po adona ra baphan amahang ke pa ik ke pa therak la sonsi ke theklong ke ong la son hot linchika krorong amikar mon kropen kajirong hangpi atum asupi
Owe Kropi Artaninkan Trainer Ket Kipling Apan Kedam Tang Surini Ra Inkora Phop Phai Kunia Chiklo Inod Rajib Inti Kathar Dipu DAV Chek Solangso Tiso Arongasor Ariso pen Facebook pen Kachingki pen Apin so bang Linchika an bangsi Lada Kedo Esek Amahang Max Chikup Chek Pensi Nangdo pen Owe Kropi Apan Pondet Alangli pen ke dodim ke thanadim an ridam pen ke long le chot kalisi phone number ki pi tekang anta along ka preksi le rong ajok a hemi sila pen arong arado anta manghu prong an pilo Owe Kropi pen Rajib Ingtika thara tum gari pen ke dama bhara arong asor inud juba terangsi tangka nangkilu puta linchika arat pen pachino Cheklojon thompleng det pen thangnara lam kilong ka videt pen ajoksi pherangkya thengno lam the chepaklang pon nilitom hemisi thek an chiri piklo bonta ke theklong ka videt ajoksi asai jogji pherangkya thengno long pen kiri pache thang nangkok uputa Owe Kropia hemasor an parta rongara do an pen pachini pon labang solong KSA pen ke chenglok hamphang song do an VDP atum Karbi rongasarmai atum do anta la aber ki pipon amohor lang pangching pen ahem nang ke toiji mate linchika crow afuna number la screen along ke paklang pon 8822714940 long birta nang ki tivek ji phansi kachuning ri padopon tangte ang ton alam asar pila pen asar burah anparta arong arata tum pen ke pachini pon alam the nang tum arjupon tha trên nó là đu nó là đam ta là tum học luôn chỉ đọc những cái hàng vẹt luôn tum bánh được chom luôn muốn nông té nàng tum đặt tum long vàng thạ tum long vàng thạ là phải là cô này tum thang nó puya son thang nát này tum nó puya son là về luôn thế là tum nó mà cái đu nó mang tum mới thang tumมันthang nát à nàng tum nó bớt ta te pin pusi non cái nàng tum hana bớt ta ke na hok le du ta la uvi aba hem ki wang nang pop lo apa ya pu dum ta kamat hai sio le ka chiru lok lok lo no lo min te tha cho klem ik thi cho da me khi dia le Penili tum masuk pi Bangalore ni masuk pi bangke Owe Kropi la pulai jo. Masih la tum aning kang lo mal pun penting kilo madah hem ta wang lo pusipu. Masih dah apa pu tum bang pu tum lo masih pun penting ki chora reng pot. Hem masor jata pe wang senang la lem menang tum ning kang cedok putet du no. Puson si pu tum lo baru su bang pulo ni dong kang thon nun lang. Pulo masih dong kan dun lo ma pisar hem do ko ipu ma ha tware beng pani tum long si utu pen na dun lo ni tum tau ma si hala ai tiao su bang than kang lo ni tum iti ri pa phit ke bang chupo pusipu ni ni nu pese dami pusipu jala ha ni mon kru asupi amen ke Owe Kropi pulo amasi kang bo bang ke chini dun da joding ulu pubo 2 tarik achiklo pen budet pen na anta thek long le lang la si api apu tu mang ke na anda chu thek the ju nek the ha niti pi bang ta kisu ta anda long thu po ban lo la si alang li Owe Kropi na hok le do pusta me nang pai nang pu phan chama thara kem nang tum ri Hamren Ben Daniel Inki Karbi Anglong Live Kedam tang thang ni phai isiar ni arnikang samapor dipu rongtheang Karbi Students Association a sahem along aliralon pen Karbi sengkan kimi katalona jaime ke pachun pon labang solong non het jong Karbi piang bong pen Padmasri Award kachapalong dun abang phi lunsepi pukhila lekthepila pen National Awardee Handicrafts on Tribal Textile sangpi Sabina Teronpi aphantame Karbia khaya phan nongme ke wan piajok karcho padopon Karbi atum ningkan kimi pu hako penta nang talon bom wang bom lo lapuson thak thak si break jam hawara long Karbi sengkan kimi katalon pona son thot si dipu rong the angalong Karbi Students Association tiripi asong pen paterpi ponsi Karbi sengkan kimi talon du Karbi sengkan kimi katalon amai long aluhia mana peng pen dipu LAC MLA Vidya Singh Ingleng Haurakhat LAC MLA Dorsing Ronghang Karbi Anglong DC Aranyak Saikia Padmasri Pukhila Lekchepi Sabina Teronpi Lapen Pinangan Manping
aluhiatum chetongtun labangso Karbi sengkan kimi ketalona jai megalong Karbi lunbarim kanbarim kepaklang pensi jai megalong alon chipipon lapen Karbi sengkan kimi ketalon non chot chera kewang jilang ani antame solangdo Karbi aratame talon pon bom nang jilapen solangdo aratame Karbi sengkan kimi ketalon pachethang ponang ji puta Karbi Students Association CCMI pupen pachinipon kedamtang arni pendame talon bong mangbom sejame Karbi apur kimolong nilitum Karbi lo Charlie song hen pen 1992 aningkan nilitum Karbi lo Charlie song pen rat along kapang dakpon je thang tarik isike nilitum sumindar Karbi ara raphan ningkan kimipu pacet thang nahing hokpon nahing pupen nilitum amai pu barin orento sinod non SP lo lapen karlitang bubon ronghang general secretary lo pula so alang litum kachipap raipon je thang News Report Karbi Anglong Live Thang ni phai isiar ni bhomkuruar ni NE Karbi Live CEO Chandra Singh Rongpi areng ke lok alampen ke tok ahirjir a night beholding the melting moon pu alo thui Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Padmasri Dhaneswar Ingti tok bang Bhoben Barua lapen Karbi Lamet Amaya Kongchun bang onteron arideng pen kang pupon ahok Lamet hello kheya chethe lasi ove kimia tumta Lamet ke pangchua sai ke claim akinang sot pu matha par sikonsi NE Karbi Live CEO Chandra Singh Rongpi ta Lamet kabochia sai claim bom bang bom si alangli Rongpi sangho ke tok ahirjir a night beholding the melting moon pu alo thui Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Padmasri Dhaneswar Ingti tok bang Bhoben Barua lapen Karbi Lamet Amaya Kongchun bang onteron arideng pen ing pupon Pinpur me Rongpia sangho alangli ke Lutparai asormate Biswanath alongvi Balichang gaung panchayat ke parlo Jongthung kro arong ameka Karlitang Mohori Rongpi lapen charni bepi asopolo Biswanath along rialong Karbi Lamet kaboche aphai ing arpi angbong alanglita owe mi penke Lamet kaboche thirkluk abangphu pulote inutlo Rongpia sangho tok bang lapen hir bang anparta inut je thangplong pherangke angbong pen alanglita inutlo pherangke asai ke claim sungpik angbong positami Lamet kaboche ta alangli ington ponpe pinpur me pini arni alangli pakkep an alo thun peklang pontanglo alangli ke paklang pontang alo thuilake ithak amanai lartamon longri aharchi Chiklo kangjir thekthea jo Mirlina Singve hirjir apun sirik a horrifying dream with a bit fund general knowledge for kids Singve kangje amihi lapen thang ni phai isiar ni kangpu pon lake a night beholding the melting moon kadukave pakkep alo thui ingpu pon tanglo Rongpia sangho la puson ove mi pen Lamet kaboche jok Assam government pen pusitami anang lipan young writer award surhini rain kora pho anong ing sitami pajir ponlo lason thak si Rongpia sangho pan state level pen Jaffa Achievers Award surhini rain kora hini Assam Pride Award surhini rain kora gethom Kaziranga Award surhini rain kora pli la pen kaprek ahong jaya long sitami karcho padoponlo no tok bang lang ipan churolo nasi ini Karbi Anglong Autonomous Council hoi mati Karbi Anglong rat hai pengacu negeri bang ke iletum jata sang ding lek claim bi boda cinki je than ci mong ben si kecok si anda ce peking ben si iletum sang ding tamai iletum chunji apen patang ji sini di Karbi Anglong rat itu antame khai thorom party song ke jong pin pen eklai ben tu pen iletum jata sang ding ta claim rapet lopong ke chunni আজিৰ কাৰ্বি নতুন বৰ্ষতে মই চৰিচিত এ নাইট বিহল্ডিং দ্য মেল্টিং মুন বুলি অসমীয়াত তাৰ ভৱানুবাদ হ'ব জোনাক গলাই এটি নিশা
এই কবিতা পুথিখন আজি উন্মোচন কৰিবলৈ পাই মই খুবেই সুখী হৈছোঁ কাৰণ বহুদিন অপেক্ষাৰ অন্তত আজি এ নাইট বিহল্ডিং দ্য মেল্টিং মুন এই কবিতা পুথি মই কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং আৰু বিশিষ্ট লেখক ভৱেন বৰুৱা সাংবাদিক হয় তেখেত আৰু কাৰ্বি সাহিত্য সভাৰ কেন্দ্ৰীয় সমিতিৰ সাধাৰণ সম্পাদক অন্তেৰণ ডাঙৰীয়া তেখেতসকলৰ হাতেদি আজি যি উন্মোচন কৰা হৈছে সেয়া News Report, Karbi Anglong Live. Lakhaing ko rapho nilip constituency under Sangtilangso AG Charge along Ningkan Esek Risonim so amaipi kapaman pon. Lason si athe PKN pon katheang pitur bongnon mithyong deng pipong deng so kretrok along penen ponsi kedam tang arkoi ni phaing ko trok si pen thang ni phai isiarnian Assemblies of God Karbi Anglong Karbi Section Youth Ministry tum benjapater piponsi pedo ponlo. Lapen Arnamalam ke than mati ke wan ke Reverend Mensing Inti Presbytery Assemblies of God Reverend Dr. Moses Murray General Superintendent AGEI Lapen Anant Langni Coordinator TLTS Assemblies of God atum pensi ke chengpen ki jot an tham ponlo. Kirokar cho laki Assemblies of God Karbi Anglong Karbi Section Thari Sar Im Tisu Lapen Arisang Hotum si Chepa reading ponlo. Lapen Lun Cheto Assemblies of God Karbi Anglong Karbi Section Atum Pensi Lun Ponlo Kanbarim Rit Nong Chingdi Chong Chingnang Lapen Lengpum Sokchon Peklang Pon Lapen Kachipati Pon Asonaki Football Volleyball Relay Race Pin Somar Lapen Arlo Somar Sonsuri Kachiwung Pin Somar Lapen Arlo Somar Baptuli Ke Apin Somar Atumapan Langthe Api Pen Ke Kat Arlo Somar Atumapan Birik Kecho Kachebai Lapen Ason kachipati pedopon silabang somai misen pen pichun pon. News Report, Karbi Anglong Live. Thang rit lang hako pen Karbi sengkan kimi ketalon along wotat lang so dera long arong long tami ingdeng hini kepleng katalon pon. West Karbi Anglong Rongkhang MEC constituency ke parlo wothat langso dera rong don trokke parat pen pater piponsi ingdeng hini ke chok aning kanwang son thak si Karbi sengkan kimi talondu thang ritlang mate Karbi sengkan kimi ke talon arkoi ni phai thong kebra isiar ni pen ningkan kimi ke deng dunji aphan alira cham mesen pen pangcheng ponlo Karbi sengkan kimi mate thang ritlang Ningkan wang asonsi pining surhini raing kora chocolate thota ningkan kimi kedeng dun misen pensi deng ponlo pining surhini raing kora chok aningkan angbong reng dog reng ni pen kedolong ji anparda choklem chodam amu keme kelong ji aphan anam hirjumi sitame chohang ponlo ji halapu sengkan kimi kedeng dun kache hok kilun ke kan lapen ason ke pathu jai me kedeng anparta Karbi apindeng sumpot kaching thang atumaphan nong e baithalangso municipal board chairperson anparta BJP Assam councillor sangpi beautiful star tokbi pipen pajirpon tangte Karbi sengkan kimi ketalon along klam pen alam the ke jai arju ikha lapen arna bahir tume how to make the kedeng long Kamar itu ejang atina pardoan itu si ada dia lo ada kendal lalu kimsi ala ton kilun kimkan ada di kolom nilitung risonim so tumpen bangke risonim so bola he kami kami nilitung kacisik kon bangke non cultural night doi la so cultural night along bangke nilitung kacok kapon lake ake happy lunsepi kace thanglong kadik bepi hasin nilitung chok kapon piningang bong le nilitung kiceng pon kwa bangkali kedam tang tuning 2025 kaning kanang bong pasi nilitung la Karbi ningkan kimi talon tu nang puke nilitum rong isi chingwai pon si nilitum dak okol dera rong ku det kali nilitum dak dera rong ang bong nilitum wothat langso Christiana Monduli pen stami nilitum chirap rapet si nilitum dak ningkan mi talon pon lo la song bong pen nilitum women's mate in soarlo atum pen tamil nilitum give exchange pen nilitum
kapatu pondo la dasa tuning tani tu mesen hor mulong la pen pining le thot sa meni le tum kadu ka venil tum sorlo tum bang sok sikep ra pho do nil tum dak give exchange ka khela pon la sinil tum la give exchange ka khela long basta meni le tum mesen na son sinil tum chipi chepa dir ponik lo Hamren Ben Daniel Hi Karbi Anglong Live Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai Nangli choik tha angthek mesen chelongji amar jivan adowai Mane ni la so aprang ke so ke niri ni keng ke so dolo la pen ki ok hormu la sonna ki long pen ke la so dowai ki chu pen sinon ki milo la si mane nali tum ta nali ni hang pen mane mana ke so bang du prote pen nun ta Aprang akisu ta ani du ulu la so amar jiwan adwai ki chu pensi lita kene ilu MSC kadom terang pia hin pen kiduk det ahem tun kajirong hang pia phan kirap ke pajirdam thang ni phai hinier ni adap apor lakhain ko rahini sarupatharim isi constituency arlo japra langso wo phongarong along edon kiduk det ahem tun kalitang longki teron achor sangpi kajirong hang pi ahem an MSC kadom terang pi panidam si akinang sodnaya hormu kirap ke pajirdam lason si non kang samapor hut pekar om kasu hole lahai hui pajir damlo pinpur dame kidu kelak arad along kai ke arad along karjabdun ke pathir thip lapen ke rabdun verason thak si kedam thang ni pai hiniar ni le thotta MSC kadom terang pia hin pen pekar om pen kedang lok lapen kaprek ason ke rabdun ajok sarupathara datum ningkang sam lapen kachuro lamthe chepaklang po Sangti di pen presente rang Karbi Anglong Live Kedam thang ni pai isiar ni hanjang langso lore sarpo pathua klamalong ta Karbi sengkan kimi katalon dun Karbi atum ningkan kimi pu hako penta nang talon bom wang bom lo lapuson thak si prek jama hawara long Karbi sengkan kimi katalon panason thotsi Hanjang lang solong ta phongkep Karbi sengkan kimi ketalon padupon no Karbi sengkan kimi ketalon ke pachun ponji aphan pura tirikam amai phu habi rongpi tirikam pongchun bang Klarjeng rongpi Pratap Singh rongphar mai phu HK and KKE Rup Singh rongpi kongchun bang lapen ari sangkho tum pen japon sayang ding klempon Jai me keteng pen ada por pioneer ke pa por pen hanjang lang so Karbi ningkan kimi ketalon amai ahin pen lama kang thur padopon la soben aphi chiki mopon la pen thu pathu parong ro arjan ki hi hon ke jeng sansuri kachiwung pin sumar la pen arlo sumar babthuli ke ap keng dong dang pen ke kat hir je ki hir pen ke dang lok pen nang ana sonamung ka chepati sidame padopon no la pen la puson thak halapu bokajan rong kang thir balipathar dilau jana hawarta Karbi sengkan kimi ketalon ponsi Mepun me et pen pechun pon pusi berta nang pali. Sengkan kimi kita lawan mepen, sengkan kimi kartom. Niltum sengkan kimi dak ketalon peneng pen kebang deng lo 2017 sindu ke ceng lo. Sengkan kimi nitum dak ketalon gela son lo je nitum handang so rat doan. Nitum pini nipai pini ekta soa pini anik si nitum cetong po bahu kaprekadim gitu handang so na tuan men tum cerang si pini kan mi ketalon pon jolo ada committee pen abangke district committee pen ni tum thang ka siksa ka ve ati ni tum hanjang lang solong ladak do anak he tum sita tum long nang cerabdun beha be par claim tum ta la pen Karbi kurpho tum ta tum dak dhorom lam chi pupe ajalam pan harjan ki hi mate drawing competition pen si cheng pon lo la pen keng to ndang pen ke ka ta dolo la pen hon ke jeng alo satum han sangkang krung ta alo satum han ta pen sonsuri kachewung ta pin so alo sota dolo la sonse ni tum pini an la swang deng an
patu pon lo patuang dengke non ke dam tang Sangti hidi pen presenterang Karbi Anglong live. Thang ni phai ECR ni arnikang samapor malom rong plim plam forlen atawar long briza kar kopi ko son peloni mechode. Kar ka tewar abang phu arkus marak pen pherangke thingno ke pachini pon ke dololi pen golakhat isopangri kidun ke dambom rong plim plam ke le hut men ingjina long pen me ke kar theklong si sun serak lo lele tum bang pho ka che thap atum epran an ke joklo bonta hem kong long mate kar la pen choklim alo anabangke ameka thingno si me ke chopen ingjir bithang an pinupota ningron hopen nang pachini do khalapu car registration number laki AS09J3511 ahem komen laki longti senar doldoli asor pusi chini ponlo adung an dilai rakom saiki la pen fire brigade palidin si arona ting anasai chepari dek ponlo ayes ahongte mane manda di hoy aiselu তো মানজা পার হয়েছে কিন্তু কিমান জায়গাত মই ইমান রং পিমপ্লাম আহোঁতে মানে গাড়ীটো মানে ধোঁৱা ওলাই যাইছে তো ধোঁৱা ওলোৱাৰ লগে মানে আমি আৰে কি হৈছে কৈ কিনে গাড়ীটো অফ কিবা ছাত অফ কৰি কিনে ওলাইছে তাৰপিছতে ওলাৰ চাওঁতে মানে পুৰা ধোঁৱাহে কিবা জুইহে খাব মানে আৰম্ভ কৰিছে আৰু তাৰপিছতে এইখিনি পিছতখিনি দৰবিলাক মানে অলপ লক একটাটো লকহে হৈ গ'ল মেছেজবিলাক যেনে তেনে ওলাইছে কিছুমান ইঞ্চুৰেঞ্চবিলাক ডকুমেণ্টবিলাক আছিলে এইটো ওলাব পাৰে আৰু সময় পোৱাই নাই আৰু জ্বলিছে ন চব জ্বলি গ'ল ক'ত যাব আছিলে আমি গোলাঘাট গৈ আছিলোঁ dilai pen bijorong pi Karbi Anglong live. Thang ni phai ECR ni ke Karbi Anglong arat atum ningkan banaphan je padisi ningkan gimi kedeng anutin abang putin kiru kemang asondo an kachepa pleng eji aphan arnam angno hirjume GP seroy ningkan gimi arni kilun ke kan ningkarong kachipi along pachetondun si District Institute of Education and Training mate thihek pen diet charlie bom lo than bang atumta diphu basic training center along Karbi ningkan gimi katalon dun Bangso jai megalong senior lecturer Bobby Ronghangpi lapen ati matung kilun ke kan setami peklangpon halapu senior lecturer Junuka Rongparpi lapen Bobby Ronghangpi atum kaning jeke thang ni phai ECR ni Karbi ningkan gimilopu loge charlie osomar atumta kachini kenang sopu mathasi Upper Habjan High School Inglongkiri High School Menhanse Memorial High School Rengbonghom Higher Secondary School lapen Ronginghang ME School along loke charlie bom osomar lapen thanbang atumaphan chopha ponsi tomo kitok arjan kihi lapen rangoli arjan kihi lahai hui kachipatte ajame dengpon la sonthosi diet along sikek en bom athanbang atumta jesemet education apothak exhibition competition ajame sitame padopon busi ningjepon halapu diet pen ningkan kimi ketalon along aluhia mana peng pen Welsing Hanse Chetong Dunsi Sikik en bom athan bang anparta loke charlie bom asomar atumaphan jumisen alam the than pare tikangsi jaime pichun pon nelike coordinator lo mane naso program kinang charlie bang lo madak tuning pensin itum kicheng na Karbi New Year tuning pensin kicheng tuning ban ken itum mithanga Daido sumartun pensi katalon hai asita pining bangke asap jingwailo sumartun men BA la teacher tum ben jingwailo kato ko bai pulo ke asap nitum mane la school atum Nili tum da dai Karbi Anglong pen Karbi New Year greetings akar dong nali tum han pache diklong
la pen non ni tum ke mang dam non aprang si tum ke hai bubi medam la ini di pon bong lo la si tum osmar phan de ni tum mi thang bong se tam ever nangji la si tum culture tradition ko so si tum ka pachan the di ma la so lo de tum ke lo bi thana ko la si lo ka charli News Report Karbi Anglong Live Kedam dang thang ni phai ECR ni lake thang ritlang mate Karbi ningkan kimi arani lo bangso arani Karbi Anglong angkang pialong Karbi sengkan kimi ketalon pona son taksi diphu manja kacheleng atowar ni hang rong ke thepa thuak lamanong ta Karbi sengkan kimi katalon dun Karbi New Year Celebration Committee ke Japon along ni hang rong ke the KSA rola pen ni hang VOSHG mate self help group atum cherap chetudun si Ingdeng nerkep Karbi sengkan kimi talon pon Mayalong Kei henlo echit he jutang henlo emang peng pu athepi en bonsi Karbi sengkan kimi talon pon lo bangsohot aluhi sarpo mana peng pen agriculture board chairman Mohan Singh Tiso kachetong dunalong Padmasri Lunsepi Pokhila Nekthepi KSA Maipu Barim Thangsing Timung Muniram Rong Hangpen Gedanglok Rong Asar Rubasara Dum Chetong Dun Karbi sengkan kimi ketalon ahut ni hang rong ke thia hawar isialong toklang hin sadang ki undun atuma phan kachetong dun aluhi atum pen karchu padopon lapen ke pathu atum ke hai dun atuma phan sedami nong e pajerpon Mayalong kachetong dun aluhi sarpo agriculture board chairman Mohan Singh Tiso pen ke thanpon ke Karbi atumta thanga chiklo abangti Karbi sengkan kimi katalon dun beknang ji achiklo binong lo bonta arkoi mate January achiklo abangsi sengkan kimi talon dun thurong titik lasi non pen abangke thanga chiklo abangle sengkan kimi katalon pathelo nang posi ning jepon thang ni phai ECR ni pen sengkan kimi ketalon ning chaparong pon luna sengkan kimi ning karong pen lahin ahem chijuidam seroi luna lasi nihang rong ke the nang ka ching thur ponji aphat un an pen nang chirap chitodun ji puta aluhi sarpo pen ka chitong dun tiso sang ho pen ning jepon thu Ilitum kuan manon ka jing thur lano se ka jing thur jia phan abang putinda cherap nang abang putinda responsible che nang ko nili ko soma jing thur nang le jing thur nang ko nang le ka soma ka jing thur nang le hema tung mana jing thur jiba nang le bor inang ko lal bol de abang putin jing thur apet po abang putinda me ilitum kuan manon ke klar lano se klar News Report Karbi Anglong Live Toklang kaching thurpu athepi NPNC lakha kriser kep Dhansari constituency ka parlo daldali desoirong pi pathuak lamalong village development committee hin pen paterpi ponsi ingdeng truck Karbi ningkan gimi katalon pon kangting ko ka pir thelong pen katheang kilong dun thekjia phan pu pen daldali desoirong pi pathuak lamalong village development committee pen ke paterpi pon ningkan gimi katalon arana mai pi paman pon Bangsora ramai pialong toklang kapaching thur po athepi en ponsi loke charli ahin ko puson si ke paprang dun thekji ma lapen loke charli chot pen le ke paprang dun ji kali lota charli nang ji seta saita tikinang ji lapen kaslet le tai pen hello kapaprang lapen kaching thur ang thek ke peklang po alam the radamai pialong kachetong dun aluhi atung pen thampon labangso ningkan kimi ketalona long aluhi amana peng pen Kachetong dun VDC chairperson ni Soterangpi ST Morcha Maipu Rita Dolagopu Dipo Judicial Court Head Administrative Bhumi Thosring Terang Karbila Meramai Assistant General Secretary Welsing Hanse Bikrom Tokbi Ben Kecheng Rong Asar Amikar Atum Chetong dun si Karbi ningkan kimi ketalon RD Pipon si Mesen Ben talon pon Him kian kene thipi kian ta misen lo education ko thak lo athima education abelon te litum ajat ta litum kenen lidam de lo education is the best policy put la so akene alam pheda do jingwai lo u rong asar ka to babe la solama puthak jingwai jingsai si je hala solama puthak bang litum radamai pilong athipi en bonsi labang so puthak rat pen tangde la raki kichu pohormu bangke ilitum
chini lo je raki hormu ta dopik pene nomalong ke News Report, Karbi Anglong Live. Dang te pinik adaba birta ke lapahan si kang ton paniklo.